Ata nos na Modern Electronics, nos a drenta pasobra nan tin yen special, specially pa e temporada di ya studente ta bai back to school. Pero nos tin un señorita akinan cu por splica un tiki mas di e back to school specials. Sí, normalmente nos tin special riba full e tienda, pero nos tin mas tanto riba laptop, e muchanan cu ta bayendo back to school, muchanan cu ta bayendo mavo, havo, cu tur e coni. Nos tin awor ki e laptop aki nana HP, e ta di 15 inch. E ta bin Windows 7 y e ta 3 giga di memoria y 320 hard drive. E ta bini cu CD burners, DVD burner, e tin waya salida pa television y tambe e ta biniendo cu su built-in camera, e tin su built-in dos speaker, un cada banda y ya, e ta salibo solamente 829 florin pa special pa back to school awor aki nanan. Dus eigenlijk e ta basta barato compara cu locual e por ofrece. Pasobra e muchanan por haci nan huiswerk y hasta ya pone musica, filmnan, tur cosnan cual nan kier. Esey ta hopi bon. Dus ya, a mi ta haya ta un bon choice. Sí, pasobra ya bo por cumpra laptopnan nos tin di mas caro, pero si e mesun sistema cu tin ki den tin den e otro, pakico bo ta bay gasta tanto placa solamente pa 899 bo tin un laptop anto marca HP. Correcto. Y Windows 7. Masha lihe mes. Aparte di HP laptop, nos tin otro HP laptop nan tambe cu Intel processor i5, i7. Nos tin Acer netbook tambe, ta ariba special price 549, e tin 1 GB memoria, 250 hard drive. E tambe tin camera, wireless internet y 10 inch, e ta hopi chikito, e no ta pesa mucho, facil pa maneha. Hiba aki aya. Aparte di esey, nos tin Apple iPad tambe, iPad 2, cu 16 GB, 32 GB y 64 GB. Y pronto nos tin Samsung Galaxy Tab tambe den stock. Nos tin desktops tambe y printers tambe pa back to school ariba special price.